Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ new report mi bi kɔn a liŋ kä ko̱ri kɔn tin ca rɔ̱diɛn pay yuɔth thi̱n ɛn täämɛ. Banɛ liɛŋ kɛ tin kɔn tuɔɔk, ti kɔn kɛ three or four information ti banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ban main focus kɛ nhiam banɛ focus kä ko̱r danɛ ci tuɔɔk. Ba report danɛ ca lat rɛy wec kä Ulaŋ banɛ jɛ liŋ. Ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kam dee ni SPLA-IO kɛnɛ dee ni SSPDF ɛn ɔ kɛɛl kɛ Nuer White Army. Banɛ mɛ daan lɛ rɔɔdɛ ɛn wɛn ɔ banɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ di kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ ba report mɛ banɛ jɛ liŋ ɛn walɛ. Kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay rɛw ruɔ̱n 2026 ɛn ɔnɔ. Ɛn cäŋ ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ Friday. Ca ko̱r ɛmɛ ca jɛ yuɔth thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni, ban report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ report ɛn ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi kualɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn tetdi ni, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱r cɛ rom kam dee ni SPLA-IO kɛnɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni Nuer White Army kukɛ lɛ nyieny kɛ dee ni tin kɔn ti la dee ni SSPDF kɛ dee ni South Sudan People Defense Force tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ County. Kɛ jɛn cäŋ kä 22 kä pay rɛw ruɔ̱n 2026, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛn pay wee ca la dun ko̱r ɛmɔ cɛ rom kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ci dee ni SPLA-IO kɛnɛ nɛy tin la Nuer White Army kiɛ cual kɛ gaŋ dɔr Kiir ɛn ɔ cikɛ yiëëth kɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn tin te kui̱c kumɛ Kiir Mayardit ala dee ni SSPDF. Ŋuɛ̈tni wi̱c tin kɔn tin te rɛy cieŋ wa ca rɛn rialikä cɛ wuriɛn ji̱m. Ci rɔ̱diɛn prepare. Ci rɔ̱diɛn rialikä. Ca ti ŋuan ni kɛn ca kä la̱t. Ni kɛ nhiam before kɛn ko̱r ɛmɛ kɛn tuɔɔk tëëkɛ ti ci kɛn kä la̱t. Lat kɛn ɣöö cikɛ warning ci kɛn thop ci rɛ mi naan ŋi̱c kɔn cikɛ ni diaal jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi mɔ mi la läät. Kiɛ ji̱n ordinary person go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi jiɛɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k ca report ɛmɔ ca jɛ lat. Kä jɛ report ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛni. Kɛ jɔw ca lat. Ca lat do̱o̱ nɛnɛ ko̱ tuɔɔk kɔr kɛ min ca dee ni SPLA-IO kɛnɛ gaŋ dɔr Kiir ca kɛ nɛn. Rial kɛ ro̱diɛn kä ko̱ bikɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ. Kiɛ dee kɛn rɛk Ulaŋ dee kɛn a mak kɛ ko̱r. Mi ca nɔmɔ ŋa̱c cɛ kumɛ min te rɛy rɛ̈ɛ̈k ci ri mi raan cikɛ warning ci kɛn ɛ thop. Ɛnɔnɔ cua ŋuɛ̈ni tin te rɛɛk kä Ulaŋ cua yu thol la kua̱r tin te rɛɛk kɛnɛ dee ni SSPDF cukɛ ŋuɛ̈ni rɛɛk moc kɛ dey mɛni kɔ bikɛ wä yiëth kɛ gaŋ dɔr Kiir, bi kɛn kɛ wä lor thaar waŋ cieŋ dök mi thiee kɛ rɛɛk Ulaŋ aŋot kɛn kɛn cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ala kumɛ SSPDF tëëkɛ dee ni Nuäär te thi̱n. Kɛn dee Nuäär tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni kɔn tin di kui̱c ɛmɔ, tin di kui̱ kɛl, tin di kui̱ Kiir Mayardit. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär tɔ̱ kua Kiir kua support, ca la do̱ ci kɛn kɛ moc kɛ mec, ci kɛn kɛ moc kɛ dey, kɛ ɣöö bikɛ dee ni SSPDF bi kɛn kɛ luäk kɛ ko̱r. Ɛnɔnɔ. Alo, this is the plan. Cikɛ mobilization ci kɛn ɛ la̱t. Ɛnɔnɔ. Alo, bi kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär tin ti kɛɛl kɛ kɛ, bi kɛn kɛ influence ɛn ɣöö canɛ yiëëth ɛn ɣöö kɛ dee ni SPLA-IO. So jɛn ta̱a̱ danɛ go̱o̱r kɛ Nuäär kɔn ɛn kui̱ Kiir Mayardit ɛn ɣöö bi kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri, bi kɛn kɛ naŋ rɛy ko̱r kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ kulɛ di̱t. Ɛ jɛ la̱t kɛ Kiir Mayardit all the time. Ɛnɔnɔ. Mi cikɛ ŋuɛ̈ni kɛn kɛ moc dee kɛn dee ni SSPDF, wa cu ko̱r mɔ cu rom. Ci ŋuɛ̈ni wa cikɛ jiɛɛn ci kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuäär White Army kiɛ gaŋ dɔr Kiir ci kɛn kɛ wä ma gua̱a̱rdan ti kɛ thi̱n kɛ bendiɛn ɛ kɛn kɛn cop rɛy rɛ̈ɛ̈k. Wa kɛn cikɛ wä dhɔr mi cɔal i̱ Thaar Waŋ, cieŋ dök, cukɛ gaŋ dɔr Kiir kɛn wä yɔ̱a̱n mac ɛ wi̱ni mi. Duundɛ ɣän gua̱a̱th mɔ ca ŋuɛ̈ni tin kɔn ɛ a moc kɛ dee kɛnɛ mec, dee ni SSPDF wa ca kɛ wä joc kɛ juny mi di̱i̱t inɔ. Gua̱a̱th raan ca joc thi̱n ɛ wa cikɛ puɔ̱t cikɛ riŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛnɔnɔ lo riŋ mi di̱i̱t. Mi cikɛ riŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k ɔ kiɛ ca juɔc rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cikɛ ben cuɔ̱ŋ wi̱i̱ käkni tin te rɛɛk. Ala ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la dee ni SSPDF, wa kɛn ci kɛn käkni, Ci kɛn kɛ tɛt lo̱ ci kɛn tɛt kɛ guäth ce̱tkɛ puɔl tin kɔn dɔ̱ŋ gaŋ kɛ rɔ̱diɛn thil mi tëë ko̱r mi ji̱ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ kɛn finding kɛ dee ni SSPDF kɛn kɛ wä gua̱a̱k ko̱r, but ci kɛn jiökni ni tin kɔn la ti la Nuer White Army tin kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ ɛn ɣöö wiaa rumɛ kɛ Nuer White Army kɛ gaŋ dɔr Kiir. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan wakä juc thi̱n mi cikɛ ben wa cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th dan te wi̱i̱ puɔli wa jɛn ku ko̱r kuɔti thi̱n ɔnɛ. Ɛn täämɛ gaŋ dɔr Kiir cɛ cuɔ̱ŋ thaar rɛɛk, cɛ ŋuɛ̈ni juɔc rɛɛk kä ci dee ni SSPDF kac kɔ̱knikiɛn gua̱a̱thdiɛn in tekɛ thi̱n. Ɛn täämɛ ci naath puɔ̱r rɛɛk lar kɛ nɛy bi gaŋ dɔr Kiir cop rɛɛk ɛn wääri ca ruac ɛmɛ ca la̱t nɛy diaal kɔn in ten gua̱a̱th ɛmɔ mi nyuɔ̱n ɣöödi. Ɛ wa kɛ jɛn thuk thiaŋ ɛmɛ bi kɛ rɛɛk bi kɛn ɛ kɛp kɛn dee ni kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri la ŋuɛ̈ni Nuer White Army kiɛ gaŋ dɔr Kiir. Wa ka thaar rɛɛk ɛn täämɛ cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kä ci dee nyin kɔn la dee ni ja̱a̱ni kɛɛl kɛ Nuääri kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ ca rɔ̱diɛn tet, ca rɔ̱diɛn la̱r rɛy puɔ̱li kä ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th dan bikɛ na bi kɛn kɛ lip thi̱n. Kɛn ri kɔn la civilian wa cikɛ puɔ̱t, of course, ri mi ŋäc kɔnɛ na cikɛ puɔ̱t rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö bi Nuer White Army ɛlɛ kɛ jɛn wäär ɛmɛ ɛnɔ bi kɛn wec Wulaŋ bi kɛn ɛ kɛp kiɛ bi kɛn dee ni SSPDF in kɔn ca rɔ̱diɛn tɛt puɔ̱l wa bi kɛn kɛ juɔc rɛy puɔ̱li kɛ ɣöö kɛn ni wän ci rɔ̱diɛn tɛt puɔ̱l ɛ jɛn dan ŋi̱eth kɛnɛ. Kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi wä kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛ a lat dee ni SPLA-IO wa tekɛ thi̱n bä kɛ report dan ca nöŋ, but nɛy rɛ ŋuan kɛn wa kɛ gaŋ dɔr Kiir. Gaŋ dɔr Kiir plan diɛn ɛ wä bi kɛn Wulaŋ bi kɛn ɛ dhil kɛp ce̱t mëë ci kɛn ɛ lat ɛnɛ ɛnɔnɔ. So ruac nam ruac kɔnɛ ɛ ji̱ ti a da̱ŋ rɛw cikɛ rum. Ci gaŋ dɔr Kiir kɛnɛ SSPDF cikɛ rum a lo̱ ɛ jɛn pek ko̱r pa̱ny mi bi kɔn report mi ji̱ di̱t banɛ jɛ liŋ ɛlɛ kɛ mi naan buɔdɛ la̱a̱t. Ce̱t mi naan ɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ la ko̱r di̱i̱t ɛ ci ko̱r mi tɔt. Ko̱r di̱i̱t ɛ gaŋ dɔr Kiir ca rɛ rialikä. Ce̱t mi naan ɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca ka juɔckɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ca gaŋ dɔr Kiir ca joc bɛ ruac na kɔn ɛ ti ti kɛn kɛ puɔ̱l ɛnɔ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛnɔ kiɛ kɛ jɛn wäär ɛmɛ ɛ wa jɛn bi kɛn wec bi kɛn ɛ kɛp kɛ jɛ mɔ kɛ jɔwdan ca lat. Ɛnɔnɔ ɛ wa ka thaar rɛɛk ɛn täämɛ ɛ la ko̱r nyieny ɛ määth ɛnɔ cɛ nyieny ɛ lo̱ŋ, but kɛ plan ɛn ŋi̱c kɔn ɛ kä gaŋ dɔr Kiir plan diɛn ɣöö bi kɛn wec bi kɛn ɛ dhil kɛp. Kɛn dee ni SSPDF thilɛ kɛ reinforcement ŋäth kɛn i̱ kɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin ci kɛn kɛ moc kɛ mɛc kä ci kɛn moc kɛ dɛy. Ci kɛn moc kɛ mɛc kä ci kɛn moc kɛ dɛy kɛ ɣöö bikɛ nyieny ɛnɔ kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ gaŋ dɔr Kiir. But nɛmɛ ɛ ŋotdɛ ɛ wa bɛ nyankɛ ti nɛ ti ci jɛ analyze ɛn ta̱a̱dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Lat kɛn ni ɣöö thilɛ mi bi gaŋ dɔr Kiir bi jɛ joc ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ri ca rɛ ni organize kä ŋäc kɛ mindan lät kɛnɛ. Koni kɛn nɛmɛ dee ni SSPDF min ci kɛn lɛl ɛnɔ kuth kɛn Nuääri kä rɔ̱diɛn ɛnɔ mi ca kɛ wä joc kɛn ŋuɛ̈ni mɔ gua̱a̱thdan kɛn wä kɛn gaŋ dɔr Kiir kɛn yuɛn mac thi̱n ca kɛn wä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ci kul bi cuɔ̱ŋ wi̱i̱ puɔ̱li kä cu dee ni SSPDF cikɛ rɔ̱diɛn cuɔ rɛy puɔ̱li ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kuk la dueecɛ tekɛ wi̱i̱ puɔ̱ tekɛ rɛy puɔ̱li. So nɛmɛ cɛ kumɛ gaŋ dɔr Kiir cɛ kɛ jakä ɣöö dee kɛ dual kɛ jɛ. So victory ɛ duŋ gaŋ dɔr Kiir ce̱tkɛ mi naan cia liŋ ɛn wääri bɛ tekɛ thok mi bia liŋ ce̱tkɛ mi naan ɛ ŋäc kɔnɛ. So nɛmɛ ɛ jɛ report dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi dee yɛn a liŋ, banɛ another report kɛ kɔr gua̱thin bi banɛ jɛ lɛ liŋ ɛnɔnɔ ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ki ɛ ŋu mi tuɔɔk ɛnɔ banɛ full report banɛ jɛ liŋ yɔ kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ, but normally min ca lɔcdɛ tämɛ kä social media kɛ ni tin kɔn ŋa̱c kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ dee ni SSPDF pa̱nykiɛn ɛnɔnɔ cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ala ŋuɛ̈ni Nuäär kɔn tin wa ko̱r wa jɛ tuɔɔk tin nɛy ti kɔn ɛ ca jakä bi ka̱p kɛ dɛy kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär kɛn kɔn ɛ ca moc kɛ mec kä ca moc kɛ dɛy dee ni SSPDF kuɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ lät kɛnɛ. Ci mëëdan ci kɔn lat ɛn ɣöö ala kumɛ Kiir Mayardit rɛy rɛ̈ɛ̈k nɛy dee ciaŋ kɛ jɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Ci kɛn ciɛ manikiɛn la rɛy rɛ̈ɛ̈k i̱ ba kɛ gaŋ. Ɛnɔnɔ jɛn ta̱a̱dan dee thi̱n moc kɛn ŋuɛ̈ni yio̱w ɛn ɣöö ta̱a̱ rɛy rɛ̈ɛ̈k gaŋ ɛ nɛy. So jɛn lar kɛn ɣöö they use people as human shield kiɛ go̱r kɛn ɣöö ba nɛy ti kɔn näk bi ko̱r bi kul wä kam Nuäärä kärɔ̱diɛn. But nɛmɛ tactic mɛ ca jɛ ŋa̱c ɛ Nuäärä already. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. So mɛ lɛ rɔ ci ti ni ti ŋuan lar kɛ jɛn ɣöö i̱ ko̱r i̱ tuɔɔk ɛ kam Nuäärä kärɔ̱diɛn. Nɛy ti ca moc ni kɛ mɛc, okay, let not be confused. Ca kɛ moc kɛ mɛc ɛ kumɛ SSPDF, ca kɛ moc kɛ dɛy ɛ kumɛ SSPDF ɛ jɛn mi nuɔ̱ŋ ko̱r. Okay, ɛ jɛn ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ. Ca kɛ moc ni kɛ nhiam ca kɛ moc kɛ mɛc ca jiök ni mɛc cɛ wiaa go̱rɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin la gaŋ dɔr Kiir wiaa romɛ kɛ rɛy ruɔ̱p. Inɔnɔ. Mi cikɛ wek, cikɛ rom kɛ jɛ ca kɔ juɔc ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen already. And then cikɛ cu ben cuɔ̱ŋ gua̱dan ti dee ni SSPDF thi̱n. And then ci dee ni SSPDF ci wek ni mat kɛɛl i̱ bikɛ dee ni, kiɛ bi kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛɛri la Gaŋ Dɔr Kiir bi kɛn kɛ juɔc jɔk. But cɛ bi rɔɔdɛ bi luäŋ. Gaŋ Dɔr Kiir victory nɛmɛ. So right now jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɔ, kɛn ti cual kɛ ti SSPDF, bikɛ jiɛɛr ɛ wec in wäri kɛ jɔwä nan ca lik. So bɛl ɛ ben yɔk kɛ another report, mi ti kɛ full information ɛn a mi ci ben. But right now currently SSPDF, wa cikɛ yɛn wee rɛy puɔlikiɛn ca rɛn mat kɛl kɛ Nuɛri ko ca kɛ jiɛɛr ni rɛy puɔlikiɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn wäri bɛ tekɛ thok mi bi rɔɔdɛ la̱t ɛn banɛ full information banɛ jek lɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.